Aló, ¿y qué tía? ¿Y cómo dice video? Y Jaime Gonzalo, ¿y cómo es Bolivia? En Sudamérica. Y hay la de día subesugen this website. This is my website. Choose. ¿Cómo vai? Tudo bom? Bem-vindo a este vídeo. Eu me chamo Gonçalo. Eu sou da Bolívia. Eu te invito a visitar esta página. É minha página web. Tchau. Hello, how are you? Welcome to this video. My name is Gonçalo. I am from Bolivia, in South America. I invite you to visit this website. This is my website. Bye. Ciao, come va? Benvenuto a questo video. Mi chiamo Gonzalo, io sono da Bolivia, in Sud America. Ti invito a visitare la mia pagina, questa website. Ciao, arrivediamo. Hola, ¿qué tal? Bienvenido a este video. Me llamo Gonzalo, soy de Bolivia, acá en Sudamérica. Te invito a visitar esta website. Es mi website. Chao.